Nir mal kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruany tin kɔn tin dee kɔn kɛ liŋ. Banɛ kɛ liŋ, banɛ ruac kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Rɛy lɛr kä mi bi kɔn wä thi̱n ɛ, banɛ ruac kɛ gua̱a̱th dan ti dec ni SSPDF thi̱n, ala dec ni South Sudan People Defense Force. Tin bëë rɛy wec kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir. Rɛy ruac mɛ bä, banɛ ruac kɛ ta̱a̱ dan ɛn ci kuäär kiɛ commissioner duŋ Ulaŋ County kɛnɛ Nasir, special banɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ Nasir. Ta̱a̱ dan ɛ ci kɛn dec ni SSPDF ti cuɔp kɛ jɛ naŋ 106. Ci kɛn kɛ kɛp kɛ jɛ kiɛ ti kɛn kɛɛl kɛ jɛ. Kɛn tɔ̱tɔ̱ ci kɛn kɛp ni kɛ ko̱r, but cikɛ rɔ̱diɛn bar, ca yu kɛp ɛ commissioner. So, kɛn kɔn bi kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn kɔn wä nhiam dɔ̱ŋ ji̱ ram mi jɛ di̱t kä Nuer Online TV channel, nhɔakä jɛ ɛn ɣöö ji̱n der jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee kɔn tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn dee kɔn kɛ cua mal a, dee kɔn cua mal a jek, mi cikɛ wä rɛc, kiɛ mi tëë lɛr mi jɛ di̱t mi ci ben. Rɛy lɛr kä mi jɛ di̱t banɛ liŋɛ, ce̱tkɛ mɛn cä yɛ kuën thäny dɛn wän. Mɛn bia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ mɛn go̱o̱l liɛŋ, kui̱ dec ni SSPDF, South Sudan People Defense Force. Dec ni Kiir Mayardit, ala dec ni SPLM. Kɛn dec ni tɔ̱tɔ̱, cia liŋ kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛn ɣöö cikɛ ben, kiɛ cikɛ wä kä Gɛl Acial. Wa ŋot kɛn wi̱ni mi. Dec ni SSPDF ŋot kɛn kä Gɛl Acial. Ca la do̱ kɛn tëëkɛ ri̱i̱diɛn mi ci yak. Ala ce̱tkɛ bo̱o̱diɛn. Ɛnɔ. Bo̱o̱d ma wa cɛ rɔɔdɛ bup, cɛ yak yiër, kä wa ci kɛn luäŋ kɛ mi rial kɛnɛ kä, kɛ duɔ̱p dan ca lat. Ɛ nyɔk, kɛn i̱ ti kɔn ti la SSPDF, kɛ ta̱a̱ dan cia liŋ jɛ ɛn ɣöö bikɛ rɛy wec kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir. Kɛ thuɔ̱k cikɛ tɛth piny. Cikɛ tɛth piny, mɛn cikɛ bi gɛy ɛ jɛn yiër. Ala yiër ɛmɔ kiɛ tɔ̱ɔ̱r dan ɛn dee kɛn kulɛ ŋok, alo thil gua̱m ŋok kɛnɛ jɛ kɛ yiër bɛcɛ. Wa ci wäni, tha̱a̱ŋ ŋa̱tnikiɛn ala thurbiɛlikiɛn, tin la mɛcɛ ti wi̱i̱nikiɛn, ce̱tkɛ tɛt cɛri, kiɛ thurbiɛl ala tekɛ bäŋ kɛl. So, mɛ la macɛ ti wi̱i̱dɛ. Wa ci thurbiɛl tɔ̱ cikɛ wä kui̱c, ɛnɔ. Ci kɛn wä kui̱c, ca la do̱ thurbiɛl cop kɛ bäkɛl, kiɛ tɛt cɛri cop kɛ bäkɛl. Ɛ nɛy tin kɔn tin ci ruac, ɛn ɣöö ci kɛn tɔ̱tɔ̱ ci kɛn kɛ nɛn. Tɛt cɛri da̱ŋ bäkɛl cikɛ wä kui̱c ɛn tämɛ, lo̱o̱ ka thi̱n. Duundɛ ɣöö ci kɛn bä, ci kɛn cup rɛy wec kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir. Tëë mi ci kɛn bi cop kɛ jɛ. Kɛn lip kɛ rɔ̱diɛn. Mi tëë nɛy ti lat kɛ jɛ ɛn ɣöö ci SSPDF, ci kɛn bi ben. No. Ɛmdiɛn jɛn i̱ cia ŋa̱c. A jɛn i̱ cia ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn bikɛ revenge bi kɛn bi la̱t kɛ kui̱ riɛk mëëdan ci tuɔɔk. Ɛnɔ. Ŋäc ɛn ɣöö cakɛ luɔ̱ny piny ala thuɔ̱k. Ŋuɔ̱n gua̱thdan bikɛ ma yɔ̱t kɛ jɛ ɛmɛn mi ci kɛn duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn ci kɛn jek mi bikɛ ben kɛ jɛ rɛy wec kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir. So, ɛn mi dɔ̱ŋ tëëkɛ ɣɔw dɔ̱rɔ̱diɛn mi ci rɔɔdɛ nyɔk mi ta̱a̱r rɔɔdɛ rɛy wec kä South Sudan kä Kiir Mayardit kɛnɛ ni ti kɔn tin la general ikɛ tin kuan wä go̱r ni wä näk kɛn kɛ. So, ɛn mi dɔ̱ŋ tëë mi ci rɔɔdɛ gɛr. But mi ruac kɔn ɛn tämɛ, ci jiɛcni cikɛ wä, ci tha̱a̱ŋ jiɛcni cikɛ ben kui̱c, tha̱a̱ŋ jiɛcni ŋot kɛn ɛn gua̱dan tekɛ thi̱n kui̱ yiër. Ɛmɛn mi ci kɛ rɔ̱diɛn kɔn li̱w ɛn diaal ɛ lo̱c cikɛ wä kui̱c. Kɛ go̱r kɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ dee kɛn thurbiɛlikiɛn dee kɛ jakä ja cup kui̱ yiër, kɛ dee kɛn a kɔl ben attack. So nɔmɔ, ɛmi go̱o̱r raan ɔ derɛ jɛ liŋ. Mɛn bia ŋa̱c bä gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn ben SSPDF. Ci jiɛc ɛn bo̱o̱rɛ jek ala mi di̱i̱t. Ŋäc jiɛc ɛn bo̱o̱rɛ ni ɣöö bikɛ ben. Ku kɛn kɛ expect ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö bi kumɛ Kiir Mayardit bɛ cop. Kɛ ɣöö liŋ kɛ ruanydi kɔn latkɛ kä online kä social media kɛnɛ media ni kumɛ tin la ruac. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö canɛ video ni ŋuan canɛ guic ti ruacni puɔ̱nydiɛn Chief of Defense tin kɔn tin la kua̱r di̱i̱ni rɛy wi̱c kä Juba. Mi lat kɛn ɛn ɣöö bi kɛn Majur bi kɛn col. So tëë kɛ ɣöö bi kɛn nɛy ti kɔn ti la Nuääri civilian bi kɛn kɛ näk. Nuäär civilian ɛ kɛn jiɛc ɛn bo̱r, kɛ ɣöö jiɛc ɛn bo̱r gaŋ kɛn ɛna, ci kɛn tɛr i̱ ŋa̱tdiɛn, ci kɛn tɛr i̱ kɔamni kiɛ ŋu, tɛr kɛn ɣöö dee wecdiɛn kiɛ dhɔriɛn dee a tekɛ mal. But kumɛ Kiir Mayardit, ci jɛn tɛr ɛmɔ, tɛr ɛn ɣöö dee na dee control, dee kɛ näk, dee kɛ woc kä cuŋkiɛn kɔn go̱r kɛn kɛ. Ce̱tkɛ mëë cia ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn jiɛc ɛn bo̱r, cɛ ciötdɛ ni ɣöö a ben unified force. Ca jɛ kulɛ lo̱k, ɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn mi dee Kiir Mayardit ɛ mal no̱o̱ŋ ɛ jɛ mi ci ɣöö bɛ mɛn daanɔ ca lat, ɛ ni ti kɔn la hali, ɛ bɛ yi̱k la̱th lɛt. So nɛmɛ ɛ jɛn daanɔ bia ŋa̱c, jiɛc ɛn bo̱r, ja li̱p kädiɛn. Li̱p kɛn SSPDF. Cuŋä, ŋäc kɛnɛ. Kɛ nyɔk mɛn bia ŋa̱c bäni, ɛn SSPDF, a cäŋ ci kɛn bi cop ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ci kɛn bi loc jɔk, ci kɛn bi loc kä Malakal, bikɛ tɛŋ gua̱a̱th ɛmɔ. Bikɛ tekä Baliet ɛn Agwelek force kɛn a Bicɔk ko kɛn dee ni kɔn ɛn ca mat gua̱th kɛl, by the way, kɛ jɛn SSPDF. Combination of many forces from different tribe. Tekɛ thi̱n ɛmɛn Nuääri. Ɛ tin ka̱p kɛ buɔ̱m. So kɛn force ni tɔ̱tɔ̱ ben diɛɛr ɛ wec. Kä Ulaŋ kɛ Nasir bɛ ta̱a̱m bɛ jɛ naŋ kɛ ɣöö piny ŋot ɛ bä tëëkɛ pi̱w, so ci kɛn bi ben. Cä lun ɣöö ci kɛn bi ben, but bikɛ ben. Kä duniɛn ba pärikä. A jɛn mi kui̱n ɛ nɛn ɣöö ti jiecɛn bo̱r tëë thiäkä, guic kɛn kɛ thiäkä, mɛn mi ci kuum kɛ lo̱c jɔk, okay, bi mal bɛ thi̱n, but kumɛ mi wee lo̱ no̱o̱ŋ ɛna, nyothɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö bi ko̱r mɔ bi thi̱n. So nɛmɛ di yɛn ɛ ŋa̱c kɛ ta̱a̱dan lɛn ŋuan rut in kɛ jɛ. Kɛn dee ni kɛn kɛ rut yɛ ri̱t, so bia nɔm bia ŋa̱c, ɛn jiec ɛ bo̱r kɛɛliw, lipɛ, ɛ lo̱ gaŋ kɛn wecdiɛn. So jɛn ɛ daan tekɛ thi̱n. Thilɛ kɛ mi dɔ̱diɛn mi lat kɛnɛ. Ci kɛn a jiök ɛn ɣöö ni ɛ dee cɛ mɔ a ca nöŋ unified force a bee. But mi ci Kiir Mayardit cä jɛ liŋ ɛ bɛ kɛm ni kɛ buɔ̱m, kä ko̱r ɛmɔ diɛw jɛ, ca jɛ bi luäŋ kɛ kɛp cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ni ti gaŋ kɛn ro̱o̱di, gaŋ kɛn tëkdiɛn, ni ti ria̱ŋ ni kɛn, so jɛn latdan lɛt kɛn ɛ jɛ. 'Cause mi ŋi̱i̱c jɛn ɣöö ji̱n ca ji̱ jiök no̱o̱n nɛmɛ, but kä lo̱k i̱ ɛn amɔ bɛ yi̱k pay kɛ survival. Cɛ bi pay kɛ ɣöö tëëkɛ dun, tëëkɛ mi bɛ jek kä ji̱. Another thing mɛn ba avoid nɛy diaal kɔn la guic kɛ jɛn ɣöö i̱ White Army, i̱ kɛn kɛ nɛy ti ca jur, i̱ kiɛ nɛy ti tëë kɔm tɛɛr kɛn, thilɛ kɔm tɛɛr kɛ ɛ jiecɛn bo̱r. Ni mëë kuruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ wäl diɔ̱k ko tuɔɔk mëë na̱k ɛna, la̱tdiɛn kɛɛl ɣöö bikɛ Nuäär bikɛn kɛ gaŋ. Thilɛ kɛ ɛm dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö ka̱n kä mi moc kɛ yio̱w, ɛ kumɛ South Sudan, kiɛ ni Dak Riek Machar kɛnɛ ɣa̱l kɛnɛ kɛ mi moc kɛ yio̱w, puɔ̱nydɛ ɛn Salva Kiir Mayardit kɛnɛ ɣa̱l kɛnɛ kɛ mi moc kɛ yio̱w, ni ri kɔn la guɔ̱pɛ kɛ yio̱w kɛ kua̱r. Kɛ kua̱r, ɛ jɛ la kɛn ku la defect kɛ jɛ, i̱ ci ŋak i̱ cɛ defect, ci ŋak cɛ jiɛɛn gua̱a̱th ɛmɛn ɛnɛ. So jɛn kol tekɛ faction ti ŋuan kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɔn. Ni ŋuan la mal a defect bɛ rɔɔdɛ woc bɛ wä kä buɔ̱ndɔdiɛn bɛ rɔɔdɛ jiɛn bɛ wä buɔ̱ndɔdiɛn ko mi ca jɛ jur ŋut i̱ lɛl. Ba ni ti cakɛ jur. So jɛn daanɔ dee yɛn ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ nɔmɔ kä ruadɛ. Nɛmɛ full stop. Mi ci raan cɛ bo̱o̱ nhiam ɛn ɣöö jiɛc ɛn bo̱r ca jur, thilɛ jiɛc ɛ bo̱r juɔ̱rkä. Mi tëëkɛ jiɛc ɛ bo̱r mi ba jur, ba jiɛc ɛ bo̱r mi bi jiɛɛr ro̱l Nuäär bɛ wä kä Juba kiɛ bɛ wä gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Cɛ bi cieŋ rɛy Nuääri. So nɔmɔ go̱o̱r jɛn ɔ bia ji̱ document kiɛ bia ji̱ gɔ̱a̱r piny, kɛ ɣöö ɛn jiɛc ɛn bo̱r gaŋ ni tëk Nuääri, cɛ gaŋ ni tëk kuamni. Mɛn diɛn gua̱a̱th mɛ mɛn ca lat, kuäär Nasir. Kuäär Nasir cɛ naath jiök ɛn ɣöö rep köör kɛ rɔɔdɛ, bɛ rep ni rik rɛy wec, rɛy wecdan, rɛy wec kä South Sudan, cu mɛn ni ka̱n ti̱ni. Mi nyuɔ̱th ni ɣöö kumɛ mi wee wä kɛ wä nhiam, lätdɛ rik go̱rä ko̱o̱r in ɣöö jakä ni tin kɔn tin la ɣa̱li kɛ SSPDF jakä ko̱o̱r bikɛ nyieny, nɔmɔ bɛ ko̱o̱r ti ŋuan bɛ kɛ nöŋ. So kɛ kui̱c ɛmɔ mɛn cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ jɛn i̱ ci kumɛ Kiir Mayardit cɛ dee cɛ jɛ dee naŋ rɛy wec kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir. So ci mi ce̱tkɛ mëëdan cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi lɛɛtdɛ rɔɔdɛ. Ɛn lɛr ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ jɛn commissioner mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö kɛɛp Nasir. So mɛn cɛ lat jɛn ɛ. Ɛ jɛn ɛn tämɛ mi tin a thi̱n ɛn tämɛ rɛy wec kä Nasir, ɛ jɛn ɣöö ci ciaŋ jɛ bɛc. Ɛ la ci humanitarian ni tëë kɔn dee la naath lua̱kä kɛ wal, cɛ kɛn lo̱c ci kɛn wal ci kɛn thop bä kiɛ ci ciaŋ mɔ cɛ bɛc ɛnɔ. So thiec kɛn ji̱ humanitarian kɛ ɣöö dee kɛn luäk di kɛn thop. Ɛ nyɔk, message diɛn always mi la kɛn mal a thop ɛn tämɛ mi ruac kɔnɛ. Lat kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir, ca dee ni ti cuɔp kɛ 66 ca kɛ kɛp thi̱n. Dee ni SSPDF, South Sudan People Defense Force, ni ɛ tɔ̱ kɛ dee ca kɛp ɛn tämɛ ti ŋot kä Nasir kä ti ŋot kä Ulaŋ kä thilɛ mi lɛl kɛ kɛ. Tekɛ piny, kuäär in la commissioner. Kuäär la commissioner duŋ Ulaŋ kɛnɛ kuäär la commissioner duŋ Nasir. So ti nɛy ti tɔ̱ tekɛ pinydiɛn la SSPDF. Ci dee ni tëë pay naŋ gua̱a̱th ɛmɛ tëë wa naŋ kɛ mi cual kɛ buɔ̱ŋ, wut ɛ cual i̱ Kuat Ciecɛn, ti tekɛ piny commissioner thilɛ mi ca lɛl kɛ, duŋni ɣöö kɛn kumɛ kä naŋ, kumɛ SSPDF. Ɛn SSPDF puɔ̱ny wäni kɛn kɛ mi bäkɛ ko̱o̱p bikɛ na bi ma̱k. Kä dee ni kɛn tɔ̱nɛ tekɛ rɛy wec kä Nasir kɛn Ulaŋ. Ti ca kɛp, ca jiöŋ kɛ bia biakä bi naŋ kɔn ɛ ti cikɛ yic thil gua̱a̱th wä kɛ thi̱n. Okay? So cieŋ kɛn la civilian. So nɔmɔ mi ca lat, kuäär Nasir ɛn ɣöö go̱o̱r kɛn kumɛ Kiir Mayardit kiɛ SSPDF kɛ ɣöö dee kɛn dee ni ti dee kɛn kɛ ko̱t kɛ rɛy nhial, either dee kɛ naŋ kä Malakal kiɛ dee kɛ naŋ kä Juba, gua̱thdan dee kɛ wä lɔ̱ŋ thi̱n. Ɛ jɛn dan ca lat ɛ kɛn ɛnɔnɔ. Tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn ɛ ɣöö bi nar yɛn gaŋ kɛn ɣöö ɛn kumɛ Kiir Mayardit SSPDF ka dee duɔ̱p, go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn Ulaŋ kɛnɛ Nasir dee kɛn kɛ ma̱k. Duŋni ɣöö mɛn pen kɛ ben ɛ yiër ɛnɔ. Kɛ nyɔk bä, jiɛc ɛn bo̱r bä cɛ rɔɔdɛ rialikä, cakɛ bi jɛ kɛ tekɛ ni̱n, ɛn mi wee ben ɛ Kiir Mayardit, bɛ yi ŋa̱c ɛn ɣöö tëë riɛk mi bi tuɔɔk kui̱ny ni diaal, cɛ bi tuɔɔk kä White Army kä ruaadɛ, a cäŋ ni mɛn, SSPDF bä, jäl kɛn kɛɛl kɛ UPDF, Uganda Defense Force, mɛn ci kɛn jur rɛy wecin wi̱n mi kä Uganda ku bɛ kum Kiir Mayardit bɛ jɛ bi gaŋ. Ɛn Kiir Mayardit ni ti bo̱k ti kɛ rɛy nhiali, cikɛ nɛɛkɛ. So thilɛ kuäär mi dee nɛɛk a dee kɛ buk kɛ rɛy nhiali. So nyoth jɛ gɔaa ni wä mɛ lätdɛ, ci mi gɔaa Kiir Mayardit. So nɛ mɛ ɛ jɛn da̱a̱n go̱o̱r ni wä bia liŋ, banɛ nyɔk jɛ kä ruac dɔ̱diɛn. Ku nyuak ni ri kɔ̱kiɛn ku subscribe kä ku notification bell ku jɛ tuany kɛ wä bi lɛr ti bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Bia tekɛ mal. Bye bye.